1949. aastal Ameerika Kongress oli üks seadus ja see kutsuti Displaced Persons Act. Ja see võimaldas Balti maadelt sisserändajaid, sellepärast et endise selle immigratsiooniseaduse all oli eestlaste kvoota nii väike, et oleks terve 100 aastat läinud, et nii, et siiski mitte väga suur arv eestlasi oleks saanud Ameerikasse emigreerida. Ja see seadus hõlmas mitte ainult Balti rahvuseid, aga teisi rahvuseid, kelle peale vaadati põhilised poliitilised põgenikud. Ja see 1949. aastal läks seaduseks ja siis selle põhjal hakati vaatama, et keda sisse lasta. Ja see oli huvitav seadus, ma usun, et keegi, kes detailselt seda hakkab vaatama, võib-olla ma eksin mõnes asjus, aga see tähtis asi oli see, et oli suur mure siin kohalikudel ameeriklastel, et nüüd tulevad inimesed meie töökohti ära võtma. Sõja lõpul muidugi kõik need sõdurid ja madrused tulid tagasi ja ajasid tööd. Siis oli teatud määral oli natuke mure, et no, et kas me toome kommunistid siia või mõned, kes toome Saksa sõja kriminaalid sellesse. Ja nii, et siis hakati üle kuulama ja ma ei tea midagi, see oli vist 7 sammu enne, kui said selle loa Ühendriikidesse tulla. Ja seal oli meditsiiniline tervise läbivaatus ja muidugi pidid esitama kvalifikatsioonid, et miks pärast sind vaja on ja kõik need asjad. Kui lõplikult oli nõusolek olemas, siis igal sellel pagulasel või DP-l pidi olema Ameerikas keegi sponsor. Keegi, kes nii-öelda garanteeris, et see inimene, tema hoolitseb selle inimese eest, kuni ta saab jalad alla. Sest valitsus ei tahtnud nii, et need inimesed tulevad siia kuidagi valitsuse toetust nõudma. Nii et väga paljud need, kes tulid, nende sponsor oli Luteri kirik. Aga see oli natuke detailsem selles. Isa tegelik sponsor, millest tema alati rääkis, oli üks presbyteri kirik, mis oli Buffalo's. Buffalo, New Yorkis. Ja selle kaudu siis tema pidi sinna minema. Emal oli sponsor, oli New Yorkis kuskil. Aga mis on huvitav, on selle manifesti peal peab märkima, mis sinu amet on. Ja kui sa vaatad, loomulikult isa paneks keemik. Ei, tema pani lihttööline. Ja küsimus, miks doktorikraadiga teadlane seda tegi? No öeldi, et just neid kõrgema haridusega inimesi, neid kardeti rohkem, sellepärast nemad tulevad siit kõrgemat palka nõudma ja paremat töökohad ära võtta. Ja tema nähtavasti oli seda kuulnud ja pani selle viimaselt, et ma olen lihtsalt lihttööline. Aga muidugi ta siin läks Buffalo's ja ta ütles, et ei läinud kaua, et ta leidis endale töökoha keemiatööstuses ühes kompaniis, mille nimi oli National Aniline. Nad tegid värve ja kuigi tema oli põlevkivi huviala, ta läks sinna tööle. Ta isegi rääkis, et ta otsis tööd põlevkivi alal, aga Ameerika põlevkivitööstus on lääne pool. Ja tuleb välja, et sinna ei tahtnud kedagi võtta, kes ei olnud Ameerika kodanik. Ja muidugi seda määrus tema välja ei andnud. Ta jäi sinna National Aniline'i kuni 70. aastate algupoole. Ta oli üle 20 aasta seal. Nii et kes siin Ameerikas olid selle tiipi seaduse all tulnud, nendel oli igal ühel üks väike plastikkaart, kus oli nende pilt ja see õigus, et nemad võivad Ameerikas elada. Ja kui me näiteks Kanadas käisime, siis piiri peal nemad pidid alati seda näitama, seda kaarti. Aga 70. aastate keskpaiku ühes võiks öelda, et nad kaotasid ka selle usu, et Eesti kunagi iseseisvaks saab. Ja siis sellepärast, et need põgenikud ei saanud siin hääletada, muud õigused oli neil olemas, aga see hääletus, tegelikult nad võtsid Ameerika kodakondsuse. Ja siis lühikest aega, nema suri 1980. aastal, ta sai ühes Ameerika presidendi valimises hääletada.
Aga siis, kui Eesti uuesti iseseisvaks sai, siis isa kohe võttis oma Eesti kodakondsuse tagasi ja oli väga suure huviga esimestes Eesti valimistes aktiivne. Tegelikult tema oli see, kes selle Buffalo pagulasühiskonnas, seltskonnas selle esimeste Eesti valimistega tegeles, korjas allkirju ja õiendas selle valimisprotsessiga. Nii et selles suhtes ta oli siiski eestlane oma südames.